Чӑваш Республикинче хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене машинӑра турттармалли сӑпкапа тивӗҫтереҫҫӗ. Ача ҫуратмалли ҫуртран тӑван киле пепкесем шӑпах ҫавӑнта выртса кайрӗҫ. Ҫак пуҫарусен шайӗнче ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ регионти проекта республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗ тата Сывлӑх сыхлав министерствин перинаталлӑ центрӗ пӗрле ирттерчӗҫ. Ҫак акцин тӗп тӗллевӗ – ачасем хутшӑннипе ҫул ҫинчи инкексене тата аварисенче сиен кӳрессине чакарасси. Ырӑ пуҫарӑва ача ҫуратмалли ҫуртран килӗсене кайма тухнӑ вунӑ ҫемье хутшӑннӑ. Вӗсенчен улттӑшне акци шайӗнче тин ҫуралнисене турттармалли автолюлька парнеленӗ. Ытти амӑшӗсене вара ача валли кирлӗ хатӗр туянмалли сертификатсемпе тивӗҫтернӗ. Ачасене йывӑрӑшӗпе тата пӗвӗпе тӳрӗ килекен, пассажира тытса тӑракан хатӗрсемпе автокреслӑпа ҫӳретни ҫул ҫинчи инкексенче ҫӑлма пултарать. Ача-пӑчана ҫул-йӗр ҫинчи инкексенчен сыхласси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫакнашкал акцисем нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн хушма тӗрев пулса тӑраҫҫӗ. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.